takkan Melayu hilang di dunia. Quotes from the Hikayat Hang Tua, which is a word of wisdom. When we mention about Hang Tua, sure we will remember about agility and prowess in Silat. In Malaysia, there are so many teachings regarding the Malay martial art, such as the established martial arts, mainly Seni Silat Gayung Malaysia, which now is well known by locals as well as in abroad. Silat is a collective word for indigenous martial arts from a geocultural area of Southeast Asia, encompassing most of the Nusantara as well as the Malay Peninsula and Malay Archipelago, originally developed into what we now know as Indonesia, Peninsular Malaysia, South Thailand and Singapore. It is also traditionally practiced in Brunei, Vietnam and the southern Philippines. From the word Kuntao in terms of language is more understandable by the movements in Silat. Some say that the Silat is Kuntao and the Kuntao is Silat. Tuan Guru Haji Rahmat bin Salihon is the current teacher of these Silat Kunta martial arts. He journeyed his studies with his teacher, Tuan Guru Abdul Fattah, in 1983. At that time, Kunta was well known as Kuntao Jawa. It is more commonly regarded as local village martial art. At that time, there were so many martial arts in the village area such as Silat Cimandi, Silat Harimau, Silat Laksamana, Lintau and Diponegoro. He was the only student who learned from his teacher one-to-one. In 1988, he started to teach and train the new students to participate in Silat Kunta in SMK Sultan Abdul Samad, Teluk Datuk Banting. Before he learned Silat Kunta, he also learned other Silat which is called Silat Sunting 12 at Johor while he was teaching at the Teachers Training College. He likes to observe and study about the history of Silat Kunta itself. He said that Kunta was driven by a wali in Java Island during the time of Majapahit Kingdom. The wali was known by 9 wali and one of the wali was from China. That is why this martial art is same as the martial art movements from the China origin. Dan saya cuba mengkaji kerana dikatakan mereka awal asal usulnya adalah dari para wali. Dan ia menjadikan saya lebih tertarik kerana gerak, langkah dan permainannya mirip seperti Kung Fu yang dilakonkan oleh Bruce Lee pada peringkat awal. Jackie Chan, Jet Li. Jadi ini menarik perhatian saya dan saya mengkaji dari aspek asal usulnya. In this Kunta was not the same meaning in terms of words of language. Kunta itself has philosophical origins which links to the Jawi letters as well as Kaf, Kudrat or the nature, Waw, Wajah or face, Nun, neraca or balance, Ta, tertib or order, Alif, iman or faith. Kaf itu mewakili kepada kudrat, kuasa, kekuatan. Maksudnya, apabila kita mempelajari kunta ni tadi, kita melatih diri kita, membina kekuatan dan kita mengakui bahawa kekuatan itu datang daripada Allah. Dengan yang sedemikian itu, apabila kita menghadapi musuh, kita dapat memahami bahawa sejauh mana kekuatan musuh kita itu, di mana letak kudratnya itu, pada mindanya, pada semangatnya, pada tangannya atau pada kakinya. Jadi disitulah yang kita akan lihat kudrat dan kekuatan tadi dari perkataan Kaf.
Jadi apabila kita merasakan bahawa kita boleh menguasai musuh kita itu, tak perlulah kita berlawan. Dan kalau perlu juga, maka biasanya dalam kunta kita menggunakan kudrat musuh itu balik. Wow, wajah. Dalam memahami wajah ni, kunta mempunyai wajah ni yang tersendiri, iaitu gerak, langkah, perjalanan, permainan, semua buah pukulan terkandung dalam wajah itu. Untuk menguasai wajah, seseorang itu harus menguasai langkah demi langkah kunta itu, memahami langkah 4-nya bagaimana, langkah 8-nya bagaimana, langkah 12-nya bagaimana, langkah 16-nya bagaimana, dan akhirnya dah langkah 40 bagaimana. Dan mengkaji setiap langkah-langkah tadi dalam melatih kekuatan diri dan memahami wajah diri sendiri sebelum bertemu dengan pesilat-pesilat yang lain. Pesilat-pesilat yang lain juga kita namakan wajah juga. Bagaimana wajah mereka? Bagaimana gerak mereka? Di mana letak kekuatan mereka? Itu yang kita istilahkan sebagai wajah. Kalau dalam taekwondo dia mempunyai wajahnya yang tersendiri. Mungkin kepantasan dan kecepatan kakinya yang bergerak. Kalau dalam karate itu mungkin pergerakan tangannya yang punya kelajuan yang tak dapat diduga. Atau dalam tomoy yang mempunyai kehebatan gerakan kaki, tangan, siku, lutut dan sebagainya. Itu merupakan wajah kepada setiap seni bela diri. Dan seterusnya yang ketiga, neraca. Neraca berarti timbangan. Yang ini pertimbangan kita. Pertimbangan kita dalam menguasai permainan kita sendiri dan melihat permainan orang untuk dapat kita katakan menseimbangkan gerakan. Dan yang keempat, maknanya tertib. Tertib dalam seluruh aspek permainan, aspek amalan kehidupan kita, aspek pelatihannya, dan aspek pengamalannya. Itu harus ada ketertiban. Dalam istilah Jawa kita kata ada tata kromonya. Jadi yang dahulu kita dahului, yang kemudian kita kemudiankan, dan harus ada kita katakan sifat kemuliaan dalam menghormati orang tua, menghormati rakan seguru, menghormati pesilat-pesilat lain. Di sini penting dalam kunta ini. Dan akhirnya alif, yaitu iman. Iman seperti dalam rukun Islam, rukun iman, maka haruslah kita mempercayai keenam rukun iman tadi dan mengamalkannya dalam kehidupan kita sehari-hari. Itu wajib di dalam konteks kunta ini, supaya kita mengenal dari mana datangnya kuasa dan kudrat tadi. Jadi itu adalah perkara yang kita perlu titik beratkan dalam kunta ini. To learn Silat Kunta, it is essential to be familiar with the 5 Kunta philosophy and principles and the 3 core understandings of Kunta. He encouraged his students to recognize the brotherhood of Silat Kunta, to highlight their uniqueness and to uphold their identity as Kunta practitioners. He said, other teachers that teach the Silat were not practicing the principles in 5 philosophy of Kunta and 3 core understanding. Why? Because they do not have that part in their teachings. One of the students from the first generation, named Haji Zawalajam, has joined Silat Kunta since its early establishment in 1995. At that time, only 5 people has joined Silat Kunta. However, now he has brought the Silat Kunta to another level to introduce this martial art to the future generation. Sepanjang beberapa tahun berkhidmat sebagai
pengurus dan pada tahun 2011 iaitu tahun lepas, 2 tahun lepas telah dilantik sebagai yang di-Ketua Koperasi Silat Kuntah. Saya harapkan agar silat ni dapat kembang maju, pergi ke peringkat yang lebih tinggi lagi. Mr. Razali, as the new coach in Silat Kuntah, hopes that Silat Kuntah will always be continued by new apprentices from the next generation. Dan daripada persilatan ini juga saya dapat mendisiplinkan diri saya dan dapat memberi banyak faedah lah, antaranya kesihatan fizikal tubuh badan dan dapat mengawal pernafasan, tingkah laku dan banyak lagi lah benda-benda yang berfaedah daripada persilatan ini. Sini ada beberapa tahap atau tingkatan daripada pembelajaran persilatan ini. Yang bermula pada bawah, kita belajar daripada mengenal jurus serta langkah-langkahnya, dan kemudian peringkat seterusnya kita dapat cara untuk kita bermain atau nama yang sering dipanggil sparring lah, bermain-main. Dan peringkat seterusnya apabila kita setelah pandai bermain-main, kita akan mula mengurak ke arah menggunakan senjata. Dan daripada senjata itu kita akan lebih berwaspada dan berhati-hati, kerana ia satu pembelajaran yang perlukan keprihatinan yang tinggi lah. Dan apabila habis bab belajar senjata, kita mula belajar mengenai ke arah yang lebih dalam lah, macam kerohanian lah. Dari situ, daripada rohani itu kita didik rohani kita menjadi lebih tahu apa itu kuntah itu sendiri. Yang dimasukkan pendekar adalah bukan orang yang mengalahkan musuhnya di gelanggang, maka dia jadi hebat dan digelarkan pendekar. Bagi saya istilah pendekar itu ialah orang yang berjaya menawan musuhnya menjadi kawan terbaik dirinya dan menjaga dirinya dalam apa juga situasi sebagai pembela. Maka itu saya katakan pendekar. Mengapa? Kalau pendekar yang kita istilahkan hari ini, iaitu mereka yang mengalahkan musuhnya di gelanggang, digelarkan sebagai pendekar, saya tak kata itu sebagai pendekar. Kerana satu hari musuh yang dikalahkan itu akan datang menuntut bela dari aspek kekalahannya. Berupayakah pendekar yang digelar pendekar itu mempertahankan dirinya, dan ia akan berlaku dari turun temurun ke turun temurun, dan akhirnya pendekar yang dikata pendekar akan jadi turun, tak upaya untuk melawan lagi lah. Jadi di mana letak kependekarannya berbanding dengan pendekar yang diistilahkan sebagai orang yang berupaya menawan musuhnya, menjadikan sahabat yang terbaik sebagaimana Rasulullah SAW. Itu adalah pendekar asli.